rík sögu af sveinum þeim sem brugðu sér hér forðum á bæina heim. Grýla var þeirra móðir og gaf þeim tröllamjólk, en pabbi leppa lúði, það var leiðenda fólk. Þeir jólasveinu nefndust, um jólin byrtust þeir, og einn og einn þeir komu, en aldrei tveir og tveir. Þeir voru 13, þessir heiðismenn, sem ekki vildu umvaða allir skjóti kvöld. Að dýrum þeir lættust og drógu lokur úr, og einna helst þeir leituðu í eldhús og búr. Læfi sér á svipin, þeir leyndust hér og þar, til óknættara vísir ef engin nærri var. Og einst og einhver sægi var ekki hika við að hrekkja fólk og trufla þess heimilis. NEEE! Stekkastur kom fyrstur, stinnur eins og tré. Hann laumaðist í fjárhúsin og leka bóndans fé. Hann vildi sjúga ærnar, þá var þeim ekki um sel. Því greiði hafðu styrfætur, það gekk nú ekki vel. Giljagaur var annar, með gráu hausinn sinn. Hann skreið úr gili og skusti fjósið inn. Hann faldi sig í básunum og fróðin í stall, með að fjósa konan átti fjósamannin tal. Stúfur hér sá þriðji, stubburinn sá. Hann krækti sér í pönnu þegar kostur var á. Hann hljóp með hann í burtu og hirti agnir þar, sem brunnu stundu fastar við barmið hér og þar. Sá fjórðu þversleikir var fjarskalega mjór og óskur varð hann glaður þegar eldabuskan fór. Það þaut hann eins og elding og þvörna greip og hjálp mér báðum höndum því hann var nýtt leik. Sá fymti potta skefill var skríti kuldastrá þegar börnir fengur skófir hann barði dyrnar á. Þau ruku upp til að gáa hvort gestu væri á ferð og flýtti hann sér á pottinum og fekk svo góðan verð. Sá sjötti askasleikir var alveg dæma laus. Hann fram undan rúmanum rak sinn ljóta haus. Þegar fólki setti askana fyrir kött og hund, hann slungin var að ná þeim og sleikja ýmsa lund. Sjöndi var hurðarskellir, sá hann nokkuð klúr. Eða fólki vildi rökkrinu fá sér væran dúr. Hann var ekki sérlega hnugginni við því, þó harkalega marraði hjörunum í. Skýrjarmur svo áttindi var skelfulegt nöitt. Hann hlæf mér núna af sánum með nefanum braut. Svo háma hann í sig og yfir matnum grein, en stóð hann á blístrið og stundi á hreinu. Níundu var bjúknakræki, bróður þrostnar. Hann hentist upp í ráfrinn og hnuplaði þar. Á eldhúsbytta sat hann í sóti og reyk og átar hangi bjúa sem engan sveik. Tíundu var gluggagæður, grálundur mann, sem lauma svo skjáin og leitin hann. Ef eitthvað var þar inni, álítlegt að sjá, hann oftast nær seinna í þar undan á. Ellertu við að gáttu þegar aldrei fekk svo kref og hafði hann þótt svo hlálegt og heljast of nef. Hann ilma lauf á brauði upp á heiðar fann og léttur eins og reykur ályktin að rann. Kjötkrafs og tólti kunna ýmsu lag. Hann þrammaði í sveitina á Þorláksmessu dag. Hann krækti sér í tuttu þegar kostið var á en sundur reyndi stutti stauturinn hans þá. 13. var kerta sníkir, þá var tíðinni köld, ef ekki kom hann síðastur á aðfangudags kvöld. Hann elti litli börnin sem brástu glöð á þín og trýtlið um bæinn með tólkakjartin sín. Svo týndust þeir í burtu, það tók þá fórast á snjór, á 13. síðasti sveinstúðum þá. Eftir jólunum spenntur Mamma segir að jólasveitnum sé lentur Og hann kemur í kvöld með gafir handa mér Á nólum nú ég er Því jólin er að koma í kvöld
gjafi varinn. Mamma segir ég þurfi að þó mér með hraði, því röðin er löng og næst á enn.